Pablo mu se zove mačka. A, bok. To ono kad ti onaj rekao, Mica! Ti je ono... Ne, CTRL ti je za nos. A space ti je na zadnji kotač. Da še ja vozim njero kad mogu tam... Jao, ne tak. Ne, moraš imat osjećaja. Ti si vajda htjel 360 napravit, jebem ti s te visine, a? A ja sam drvo pogodil. Šta se bojiš? Šta se bojiš, ne boj se, jao! Ma, kaj ti je? Ma, daj, aj, čuti, sam se vozi. Ma, šuti, vozi se, aj, nije bitno. Tu su gore kraljevi, ovi zove. Di su? Aha, evo ih. Ja ovdje bootcamp, sino. Sino, bok te si! Bok te sino! Ma, samo daj. Bok te sino, koja rekena. Bok te si! Ajde igre dalje. Bog te sino. Kam da idem, daj mi negde. Jel ovo lik tam kod kamena? Gle moj quick mark. Gdje ono lik je stilo kod kamena? Ma nije to lik, to je bil kamen. Lik od kamena, ako... Ma to je bil kamen od kamena. Ma, a kamen, ali je tak nekak sjena lupala, čudno da se ja misli da je lik. Ovo je tu kod vrata doslovno lik. Aj prvo je pogodit, kaj sam našao. Jel onda onaj... pick up? Ne, hippi. Evo me, di si sine? To ja malo popravim, a... Dobro, ne ga više popravlja, treba će nam... Sad će ga tajo popravit svom vožnjom. Ovo niz... JAJ! Skreći! Bravo, odlično, bravo. Ma, bravo. Čekaj da ga ispeljam sad van, di je tu izlaz? E, boš ti moj rikar, cirkar si mogao. Ekaj, sad ide ja. Da sam ja ući, evo ga ja. Aha, ti bi ušel, pa ne me. Di si ti sad? Alo? Iza tebe trčim. Kaj trčiš, ti daj sedaj unutra, kaj glumiš. Ja ću iza biti. Tu ćemo malo stati od morice. Healaj se. Sad okreni iza, okreni na drugu stranu, pogledaj iza malo kaj se dešava. A ne vidi se niš. Šta je ovo? Santi! Ajde, idemo tamo. Ali ja sam umra, ga spetetam. Vlado se žali, rekao izađite i pucajte ih sve. Imaš tavu, imaš, dobre. Ti mene jebeš. Ja idem po sol. Ja ću da ti znam ima.
To je idioti kada me sam ne vidim, nešto znam. Cijena. A je! Kugu me. Imam neki osjećaj da te vidio. Aha. Sad ću ja doći. Za jedno 20 minuta sam ja tam naš. Ja mene ubio za 10 minuta. Za čemu ti dolazi? Ma sad sam ja tam, daj, aj kaj ti je. Sve se dimnikom se praši. Sve se dimnikom se praši, je. Sve se dimnikom. Kako ti zoveš on? Znači, znaš ono kurac za kosi travu ručno, znači nije kosovica, nek kak da ti plaći. Kosa, trimer, kosa, jel da je kosa? Ne, jel drveno? Ne drveno, baš, baš i jebota. Ne trimer. Da ti iđem sad po nju da... Aj, odi, po nju čekamo te. Aaa, zato to govorim da ti... Pa to je kosili, ne, to je samo kosili. Ne, to je trimer. Trimer. O, jebo sliku svoju. Ujebi ga, ne seri rok, ja sam te slučajno nešto. Sjećam. Ali u tih dva sata ja previše cura razno raznih, vidim, ja ne mogu se sjećati svaki. Varaš me, jel? A kad smo mi zajedno uopće bili? Slušaj, ovo već jebote. Prekid. Pa ne mogu jeb, ovo je već četvrta s koju varam jeb, ne znam, ja se nisam s niti jednom... Četvrta si me kure varo. Ne, ti si već četvrta koja mi je rekla da te varam. Ja ne bi tebe, ja bi tvoju flexercu, mogu ja uzeti flexu? Možeš. Reci vam ja prijatelja sa strane. Ne, ali stvarno, znaš kaj, to me jebe, znaš. Varam ovu, pa da barem varam ne bi se ja bunil jebo mate, znaš. Da barem jednu varam ne bi se ja bunil. Kurčina ovak! Kako bi rekao onaj naš čika, znači... Kurčina. Onda me ne varaš, jel? Pa ne varam. Barem koliko ja znam.